Nanortallip Atuarfia oqummik eqqugaaqqasoq iluarsartuunneqaleruttorpoq. Ukiorlu atuarfiusoq aggustimi aallarteqqippat atuartut atuarfimminni atualeqqissapput. Tassa atuartut tamarmik atuarfimmut tassa utissapput. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartipparput, isiginnaarluarisi. Tupannalaarpoq. Danmarkip illersornissaqarfiata nunatsinni sakkutooqarnikkut annertusaanera pillugu Nuummi innuttaasut ilaat taama oqarpoq. Nunatsinni piffissami kingullermi pisarnermiit sakkutooqarneruvoq. Innuttaasut naapitatta ilaasa tamanna malugaat. Aap, tassa malunnartorujussuuvoq sakkutooqarnerusoq ingammik ulluni makkunani. Ja, tassa malunnartorujussuuvoq helikopteri sungiusarujoorsuarnikuusimasut eqqumiilaartut takullugit. Suu, malugisimavara aap tusagassiuutitigut Qanoruukkut, kisianni imatut uanga annertunerusumik ippiginngilara, Kangerlussuarmi najugaqarama tamakku sungiusimagatsigit. Sakkutooqarnerulernera qulimiguullillu arlallit Karl Davidsenip malugivallaarsimannginnerarpai. Illersornissamulli atortut annertusineqarneri ajoriffissaqartinngilaa. Ajorinngilara, Danmarki sumiinnarnikuugamiuk taava ajorinngilara nunallu allat massakkut aamma neqeroorullutik ikiuumallutik soorlu Frankrig. Uanga isumanni ajunngilaq. Politikkikkut tunngaveqartoq malugaara. Politikkikkut aalassattoqarmat maani aamma malunnartorujussuuvoq sakkutooqarnerusoq, politeeqarnerusoq. Frankrig præsidentia maani aamma soorunami. Tupannalaarpoq siulleqqaamik, kisianni aappara aamma oqarfiginikuugaminga sungiusaartut. Sakkutooqarnerulernera nunatta isumannaanneruneranik misigititsilernersoq apeqqutigaarput. Aappilu naamilu, ajorinngilara maaniittut kisianni naluara naammannersoq. Maluginiarnikuunngilara imatut toqqissisimanarnersoq imaluunniit arlaatigut malugiinnarpara tassa politik pillugu tamaaniittut. Sakkutuut umiarsuaat Frigati Niels Juul, sakkutuut timmisartui qulimiguullit marluk Malinit Danmarkimiit sapaatip akunnerata siuliani tikipput. Sakkutuullu 100 Kangerlussuarmut sapaatiummat tikillutik. Sakkutooqarnerup annertusineqarnera piuinnassagaluarpat innuttaasut naapitatta ilaasa ajoriffissaqartinngilaat. Ajorinngilara annertusineruppat, Siriuspatrulje naammannersoq apeqqusertarikku taava peqarnerulerpat ajorinngilara. Ataavartumik amerlanissaa ajunngilaq. Ajorinngilara. Eqqarsaatigivallaarnikuunngilara, kisianni una weekend ingerlanerani taamaallaat maluginiarnikuuakka taama amerlanerutigisut, kisianni immaqa ajortumik isiginavianngikkaluarpara. Sakkutuut atortussaat soorlu F-16 Kangerlussuarmi sineriammilu nakkutilliiartortumik illersornissaqarfimmit aasaq manna nunatsinnukaassivoq. 59-inik ukiulik Halfdan Rosing Jensen Maniitsumeersoq angerlarsimaffimminit ataasinngornermi ullaakkut umiatsiiminukarmalli takuneqarsimanngitsoq Kalaallit Nunaanni Politiinit Issittumilu sakkutooqarfimmit annertuumik ujaarineqareersorlu ullumi pingasunngornermi ujaasineq unitsippaat. Halfdan Rosing Jensenip umiatsiaa qaqortuuvoq Draco 2000 qasertumik anorimut illersuutitaqarpoq Mercurymik 150-imik aquuteralittaqartoq. Halfdan Rosing Jensen pillugu ilisimannittoqarpat politiit oqarasuaataannut 70 14 48-mut attaveqartoqassasoq Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaata Paul Kreutzmannip ippassaq marlunngornermi kaammattuutigaa. Aningaasanut inatsit 2024-moortoq naapertorlugu nunatta karsia 284 millionit koruuninik sinneqartoortussatut missingersorneqaraluarpoq. Nunattali karsia siorna 257 millionit koruuninik amigartoorpoq. Nunatta karsiata 2024-mut naatsorsuutai Naalakkersuisut nittartagaanni saqqummiunneqarput. Nunatta karsiata aningaasatigut angusarlunnera Namminersorlutik Oqartussat ingerlatseqatigiiffiutaannut marlunnut aningaasartornermik peqquteqartoq aningaasaqarnermut naalakkersuisoqarfimmeersup nassuiaatigaa. Nunatta karsia NunaGreenimut 400 million koruuninik siorna aningaasaliinermi saniatigut Greenland Airportsimut 100 million koruuninik aamma aningaasaliivoq. Taakkulu nunatta karsiata amigartoorneranut peqqutaanerpaapput. Naak nunatta karsiata ingerlatsinermi 150 millionit koruuninik sinneqartooruteqaraluartoq ingerlatseqatigiiffinnut aningaasaliisoqarnera peqqutaalluni nunatta karsia siorna 257 millionit koruuninit amigartooruteqarpoq. 2025-mi siornatut amigartooqqinnissaq aamma aarlerisaarutigineqalereerpoq. Malittareqqiinermi inerniliussaq naapertorlugu nunatta karsia 2025-mi 347 millionit koruuninik amigartuussangatinneqarpoq. Nanortallip Atuarfia oqummik eqqugaaqqasoq pillugu atuartunut ilinniartitsisunullu nuannersumik nutaarsiassaqarpoq. Ukioq atuarfiusoq aggustimi aallarteqqippat atuartut atuarfimminni atualeqqissapput. Nanortallip Atuarfiani atuartut januaarip naaneraniit sumiiffinni assigiinngitsuni ilaatigut timersortarfimmi atuartinneqaqarlutik atuarfik uterfigeqqissagaat Kommune Kujallermi atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaq Magdalene Kjærgaard oqarpoq. Tassa aggustusiminngaanniit pilersaarutit malillugit atuarneq ingerlanneqassaaq, tassa atuartut tamarmik atuarfimmut utissapput. Oquk pissutaalluni atuarfik januaarip 28-ani matuneqarpoq. Maanna suliarineqareerluni juulip qiteqqunnerani suliarineqarnera naammassineqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Massakkut tassa atuarfiit suliarineqarluni ingerlavoq. Sianerissarfiit iluarsartuunneqarput taavalu sanasut atuarfiit silataata tungaanut tassa taarsersorlugu suliarilluni ingerlanikuupput. Pilersaarutit malillugit nalunaarfigineqarpugut juulip 15-ianni piareeqqassasoq. Nanortalimmiuaqqat ilinniartitsisuisalu qaammatini tallimangajanni sumi tamaani atuartinneqarnertik naammagileraat ataasinngormat ilanngutassiaqarpugut. Assersuutigalugu maani timersortarfissuarmi atuartitsineq ingerlanneqaraangat nippaarissorujussuusarpoq. Ilinniartitsisullu tamakkiisumik atuartitsisinnaasanngillat. Ilinniartitsisut atuartullu aamma eqqugaaqagami annermik taakku tassani. Taakkua aamma malinnarsiartorpoq. Qatsissisut naammatsitsisut. Tamannalu atuarfeqarnermut ingerlatsivimmi pisortaasup paasilluarsinnaanerarpaa. Ja, paasisinnaaqqaara aamma sivitsorama taamatut inissisimanera. Atuarfik matoqqanerani akilliit taakaniipput taavalu 8. klasse ilanngullugu. Tassa siammeqqagami paasinartorujussuuvoq massakkut taamani inissisimanera. Ukioq atuarfiusoq aggustimi aallarteqqippat atuarfik atorneqaqqilissasoq pilersaarutaavoq. Illoqarfitsinni piffinni assigiinngitsunik siammaqqagatsigit atuartut taamatut aaqqiigasuarmik imaannaannginnermik taava uternissaannut soorunami aamma uagut erinnisoqqaagut. Pilersaarutit peqatigalugit massakkut ingerlapparput. Nanortallip Atuarfiani atuartut 170-it missaanniipput, ilinniartitsisut 19-iusut. Narsarsuarmi erngup misissorneqarnerani bakteriaqalersimasoq paasineqarpoq. Nunaqarfimmi erngup misissorneqarnerani napparsimalersitsisinnaasumik bakteerissamik T. coliformimik nassaartoqartoq Naalakkersuisut nittartagaanni paasissutissiissutigineqarpoq. Taamaattumik erngup imerneqannginnerani imaluunniit illup iluani soorlu nerisassiunnginnermi erruisussanngornermilu erngup qilatseqqaarnissaa nunaqarfimmi najugalinnut innersuussutigineqarpoq. Qilatsitseqqaarnanili uffartoqarsinnaasoq, assat errorneqarsinnaasut eqqiasoqarsinnaasorlu aamma paasissutissiissutigineqarpoq. Ikernilli saliinnginnermi imaluunniit kigutigissannginnermi erngup atorneqartussap minutsimi ataatsimi qilatsinneqaqqaartarnissaa aamma innersuussutigineqarpoq. Nukissiorfiit ajornartorsiutip suussusersinissaa aaqqiivigineqapallannissaalu sulissutigigaat Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Aasarsiortut maanna takusaqarfigissavagut. Siulliullugu Tysklandimi illoqarfiit pingaarnersaanukassaagut, kingornalu Japaniliassalluta. Berlinimi Spreep kuussuani 1923-mili naluttoqaqqusaannginnera pillugu akerliussutsimik takutitsipput. Erngup mingutsineqarsimanera naluffigissallugulu peqqissutsimut ulorianarnera pillugu 1923-mili naluffigineqaqqusaajunnaarpoq. Kuussuarli naluffigissallugu ulorianarunnaarsimasoq akerliussutsimik takutitsisut isumaqarput. Wir sind ein gemeinnütziger Verein, der heißt Flussbad Berlin, und wir engagieren uns dafür. Aningaasarsiutiginagu peqatigiiffiuvugut taaguuteqartut Flussbad Berlin. Spreemi siunissami naluttoqaqqittalernissaa qulakkeerneqarnissaa immitsinnut pisuussaaffilernikuu-vugut. Marlunngornermili juunip 17-ianni akerliussutsimik takutitsisinnaanerat pisortatigoortumik akuerisaammat Spreep kuussuani nalussinnaatitaapput. Wir halten das nicht mehr für gerechtfertigt, weil wir eben Isumaqarpugut tunngavissaarunikuusoq. Piffissap imaalinerani nalinginnaasumik erngup pitsaassusaa naluffigissallugu ajorneq ajorpoq. Pitsaanerujussuanngorsimavoq. Japanimi aamma kiassiorput. Nalinginnaasumiillu ukiup taamaalinerani kiattarneraniit kianneruvoq. I actually, you'll see a lot of people around have the parasols. Inuppassuit alanngittaateqartut takusarpakka, sivisuumillu pisussatillunga aamma alanngittaateqartarpunga. Ullaaralaakkut unnukkullu kingusissukkut anisarpunga, ulluunerani kiapilunnerani aninissara pinngitsoortinniarlugu. Tokyomi 35-ingajannik aamma kiappoq. Inuillu 50-it kiammit iluaalleqqasut napparsimaviliaanneqartariaqarsimasut Tokyomi qatserisartut paasissutissiipput. Japanillu kitaatungaani Taiemap illoqarfiani allaat 37,6-inik kiassimasoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nunatta sineriaani illoqarfinni aqagu qanoq kiatsigissangatinneqarnersoq silamik ilimasaarut saqqummiunneqarpat paasisaqarfigisinnaavat. Unnussiorluarisitoq.